Revelation kiti John henga Thuphon bung 9, chang 1. Chujouvin vantil ngana chun amut le ahsi khat vana kona lhah a, leiya chu akamun ahi. Chule ama chu lei-ong kokhuh hehna chu kipea ahi. Chang 2. Chuin aman lei-ong kokhuh chu aheh hongin ahile, kokhuh sunga kon chun pummei nasatah a bangin meikhu ahung khudoh tan ahi. Chule kokhuh sunga kona hung khudoh meikhu chun nisa le van athim tan ahi. Chule meikhua kon chun khaokhote lei chunga ahung sohdoh tauvin ahi. Amaho chu leiset chunga aipi thanei tobang thaneina kipea ahiuve. Chang 4. Chule leiset chunga hampa louhing, anchedong, chule thing khatcha suse louhela, achala Pathen mi melchihna kinamlou miho bou chu nasuhset ding ahi, tia kiseipeh ahiuve. Chang 5. Chule amahon hitiho chu tha chu atha lou dingu, lha nga geiya agentheiya agim bol dinguva kipea ahiuve. Chule ami bolgimu chu aipin mi ape tenga bolgimna tobang bolgimna ahi. Chang 6. Hiche lai teng chule mihon thina ahol dingu, chule iti hol jongleu amu lou dingu ahi. Chule thi alungngai dingu, chule thina chu ama kona jamang ding ahi. Chang 7. Hiche khaokhoho limso chu galsat dinga got sadem sakol abangin ahi. Chule aluchung uva chu sana tobang lukhuh aumin, chule amai u chu mihem mai toh abangin ahi. Chang 8. Chule asam u chu numei sam toh abangin, chule ahao chu keipi ha toh abange. Chang 9. Chule a-ompho chu thi ompho tobang ahin, alhai u gin galsat dinga lhaiya sakol kangtalai tamtah lhai gin toh abangin ahi. Chang 10. Aipi mei bangin amei u aumin, ami denna ajang jong aumin ahi. Chule amei uva chu lha nga geiya mihemte agenthei theiya gimbolna athao uma ahi. 11. Lei-ong solchah chu alengpau ahi. Amin chu Hebrew paovin Abaddon ahin, Greek paovin Apollyon ahi. 12. Dana masa kichaiya ahitai. Veuvin, tununga hi dana ni hunglhung ding ahi nalaije. 13. Chuin vantil gupna chun amut le Pathen anga um sana maicham kihoa kon chun aw kajan ahi. 14. Khat chun sumkon choiya vantil gupna pa jah a chun, Euphrates luipia vantil li kihen ho chu lhan, ati. 15. Hichun mihem hop thuma hop khat that dinga anidan, anikho, alha, akum phasadema kigotpeh vantil li ho chu akilhadoh tauvin ahi. 16. Chule sakol chungchong galmi ho chu amijat 120,000,000 ahiuve. Amijat chu kajan ahi. 17. Chule kathilmua chun sakol chengse le achunga chong ho chu hiti hin kamui: A-ompho chu kamsan sung abangin a-eng dumin, chule kat jeng kat jeng ahi. Chule sakol ho chu alu keipi lu toh abangin ahi. Amaho kamsunga kon chun mei, meikhu chule kat ahung sohdoh jin ahi. 18. Chuteho kamsunga sohdoh mei, meikhu chule kat chucheng sugam chun mihem hop thuma hop khat akithat gam tan ahi. 19. Sakol ho chu akamsungu le amei uva chu athaneinau uma ahi. Amei u chu gul lheh lheh abangin alu aumin, hichea chu mi abolgimu ahi. 20. Suhgamna chuchenga kithatmo ho chengse chu akhut tham athilbol uva konin alungu aheipouvin ahi. Hichu amahon thilha ho le khomu theilou sana, dangka, sum-eng, song chule thinga asemu milim ho ho atangpouvin ahi. 21. Chule amahon toltha, mitfel doi choi, jonthan hoi, guchat, hichenga kon chun alungu aheipouvin ahi. Pathen in athu ngailou jouse dingin phatthei bohpeh tauhen.